Oke lo guys, welcome back to my channel Demurde. So kali ini gue mau ngebahas yang kalian tunggu lagi part 2, yaitu rekomendasi mechanical keyboard di tiap layout versi aluminium case ya guys. Nah sebelum gue mulai ke pembahasan, gue harap kalian baca dulu disclaimer yang ada di deskripsi biar nggak salah paham nantinya ya guys. Nah oke, jadi langsung tanpa lama-lama kita langsung aja mulai ke rekomendasi alu case yang pertama guys. Oke, jelas pertama ada Dark Alien R65, yaitu dia ini penerusnya dari Sugar 65 gitu ya. Di harga 945.000 untuk yang 3 mode version, dan kalau wired itu di sekitar 800 atau 700 ribuan gitu ya guys. Nah, kompetitor kedua yaitu ada FuryCube E68, dia ini di harga 940 ribuan juga ya, sama lah harganya 3 mode, sama-sama knob juga, udah full alu juga. Dan terakhir yaitu ada ini dia Lucky 65 V2 yang terbaru ya. Jadi kita mulai bahas saja dari si Dark Alien dulu. Kelebihannya Dark Alien apa? Dia case-nya udah smooth ya. Jadi dia casingnya, finishingnya udah smooth banget. Dia ini satu-satunya keyboard yang menurut gua di bawah 1 juta suaranya itu udah mengarah ke clacky guys ya. Jadi dia walaupun full form, dia ini suaranya mengarah ke clacky. Jadi kalau kalian pengen nyoba-nyoba suara yang clacky ya, gak ada opsi lain selain si Dark Alien R65 ini guys. Itu kelebihan paling utamanya dia. Nah kemudian ada menuju ke si FuryCube E68. Kelebihannya dia apa? Dia suaranya itu poppy, marbly, toki banget, karena dia ini sudah memakai full form dan juga HMX switch bawaan, yaitu HMX Lemon Grab. Jadi gua berani jamin sih orang bakalan lebih suka suaranya E68 dibanding si Dark Alien gitu ya guys. Suaranya dia ini mantep banget. Cuman tetap ada kekurangannya dari masing-masing keyboard ini yang gue nanti jelasin deh abis bahas Lucky 65. Nah ketiga ada Lucky 65 V2. Sebenarnya dia ini udah beda harga karena dia ini di harga 850-an sekarang, tapi barebone. Jadi kalau kalian mau beli switch keycaps ya nyampe total pasti 1 juta ke atas. Jadi dari harga sebenarnya udah beda. Cuman kalau kalian tanya, nah ini pertanyaan berikutnya, gue pilih yang mana di antara ketiga gini kan, pasti pertanyaannya gitu ya. Gue jelas milih Lucky 65 karena dia pertama barebone ya, terus dia build quality-nya gue lebih suka, lebih solid, lebih mantep lah. Dari weight-nya aja dia udah ada external weight sendiri, sedangkan yang lain nggak ada. Lucky 65 juga udah ada penyimpanan dongle yang kayak gini, di badge-nya magnetic, udah keren banget semua fiturnya. Terus dia juga udah ball catch, bukanya ball catch seperti ini ya. Jadi ya dia udah menang dari segala fitur dan juga suaranya yang memang bagus juga ya. Terutama sekarang di Keepsmart itu ada yang 1,6 mm non flex cut PCB yang otomatis suaranya bakal lebih bagus lagi guys ya. Nah disclaimer dikit aja, ini jadi Lucky 65 nya gue lagi pakein switch HMX Yogurt yang clacky banget, terus keycapsnya Kikobo COL juga yang double shot ABS, dimana gue sengaja build ini buat nyoba clacky soundnya. Jadi ini gue nggak pakein EXPE, nggak pakein platform, jadi cuman pakai case form. Nanti kita bakal denger aja. Nah kemudian kalau misalkan Lucky 65 ini kita geser, pilih Dark Alien atau pilih FuryCube E68. Ini sebenarnya susah banget ya, karena masing-masing punya kekuatannya dia ini yang menurut gue lebih enak kalau digabung gitu ya. Tapi ya overall gue lebih milih si Dark Alien. Kenapa? Gue lebih suka keycaps bawaannya, prebuildnya dia lebih cakep yang nggak monoton kayak gini. Desainnya juga lebih simple ya. Kalau FuryCube ini gue nggak ngerti, desainnya ini menurut gue kurang serk aja. Dia kayak ada naikkan stepnya gitu di case, tapi sampai sini doang, sampai kiri kanan, bagian bawahnya nggak ada, kayak kurang selesai gitu. Terus dia juga knobnya dia ini sebenarnya tinggi banget ya, knobnya dia ini tinggi banget yang bikin gua kurang serk juga looksnya. Kemudian juga kalian bisa lihat aja dia ini di bagian looksnya agak lebih ke kiri jauh gitu, dia agak yang bagian kanannya ini agak ke kiri tuh, kalian bisa lihat di bagian arrow ya, dia ini marginnya kayak ke kiri banget, nempel kiri gitu. Sedangkan kalau bagian belakangnya ya sama-sama polos aja ya, Dark Alien sama FuryCube ini. Nah cuman gue tetap mungkin lebih memilih suaranya si FuryCube E68 karena dia bawaannya udah pakai HMX juga, jadi suaranya dia ini full banget dibanding si Dark Alien gitu ya. Tapi overall gue pilih yang mana ya, tadi gue milih Dark Alien karena berbagai kekurangannya dari segi looksnya si FuryCube. Satu lagi guys kekurangan looksnya, yaitu finishingnya dia ini, si FuryCube ini bener-bener kayak di spray paint gitu guys ya. Jadi udah spray paint, nggak begitu diamplas lagi, jadi masih ada tekstur-tekstur spray paintnya dan look spray paint yang gue sangat kurang suka gitu ya. Oke, so langsung aja ya, gue mau sound test.
Nah, next ke alu case di bawah 1 juta, ya itu di layout 75%. Jadi gue cuman ada satu, yaitu Dark Alien R83 ya. Overall dia ini sama kayak Dark Alien R65 ya, dalemannya dan lainnya juga sama. Jadi dia ini sebenarnya tipenya agak ke light clack gitu ya guys. Cuman memang sekali lagi kekurangannya sama kayak Dark Alien R65, mungkin switchnya bakal gue ganti kalau gue punya duit lebih gitu ya. Kalau kalian beli keyboard ini, kalian pengen upgrade, gak ada yang perlu dimod kecuali kalian ganti aja switch bawaannya ke lebih bagus, kayak contohnya ke HMX switch gitu ya. Nah di kompetitor lainnya gue kurang tahu juga ya untuk saat ini di bawah 1 juta. Mungkin ada Leobook HI75 ya. Kalau HI8 udah di atas 1 juta, jadi udah gue out of list dulu. Mungkin HI75 di bawah 1 juta full alu case itu bisa jadi kompetitornya kalau kalian pengen yang suaranya toki banget, yaitu si Leobook HI75. Oke, jadi langsung aja kita sound test buat si Dark Alien R83 guys. Nah, kemudian kita masuk ke alu case di ranah budget 1-2 juta. Nah, ini banyak banget guys ya. Jadi 2024 akhir sama 2025 ini banyak banget keyboard alu case di ranah 75% layout di harga 1-2 juta. Jadi kalau gue sendiri, gue itu cuman masukin 3 model, yaitu pertama ada Rainy 75, kedua ada Bridge 75, dan ketiga ada ND 75. Ini yang selalu kalian tanyain ya, pilih yang mana, bagus yang mana, better yang mana. Jadi untuk harga dulu, Rainy dia ini sebenarnya banyak banget modelnya ya, juga beda-beda harga. Cuma ini gue seri Pro paling tinggi, Bridge juga yang seri Plus paling tinggi, ND75 ini seri yang 1,6 mm PCB non flex cut. Jadi intinya si Rainy itu kalau nggak salah di harga 1,7an, Bridge juga sekitar 1,6-1,7, dan si ND juga 1,599 ya, 1,6 lah. Jadi ya ketiga ini harganya mirip-mirip semua guys. Nah langsung aja ya, gue mau jawab nih buat kalian secara singkat ya. Gue nggak jabarin detail aja karena ini gue cuma mau jelasin singkat di video ini. Lebih better mana, masing-masing punya kelebihannya masing-masing guys ya. Jadi overall sebenarnya Rainy 75 ini dia ini yang paling keyboardnya itu paling ketinggalan fiturnya guys ya. Jadi dia ini buka tutup case-nya masih pakai screw yang di bawah, ditanam di bawah sini ya, di bawah. Kalian mesti cabut dulu keycaps-nya baru bisa buka. Terus dia juga belum magnetic daughterboard ya. Jadi dia paling konvensional, paling old school lah si Rainy ini. Cuman kenapa Rainy ini bisa jadi hype banget gitu ya? Pertama memang dia ini ditujukan untuk keyboard yang kalian beli langsung pakai, nggak perlu diotak-atik guys. Pokoknya kalian beli langsung pakai. Suaranya itu bener-bener kayak rintik hujan yang full padat banget gitu guys. Jadi suaranya dia ini memang jadi nilai jual sama looksnya dia ya. Kalau kalian suka yang looksnya ada blocker kanan dan seperti ini. Nah kemudian bahas si Bridge 75. Dia ini ada fitur tambahan ya dari si Rainy lebih better, yaitu di ball catch system. Ya jadi dia ball catch system, dia udah quick release. Walaupun di bagian colokan kabelnya dia masih memakai kabel ribbon yang tipis gini. Jadi kalian hati-hati ya, banyak orang yang bilangnya rawan. Menurut gue sih ini aman-aman aja, nggak ada rawan-rawannya selagi kalian cabut pasangnya itu bener, yang ininya dicabut dulu, yang bagian hitamnya dinaikin dulu gitu ya. Jadi intinya hati-hati aja lah. Lalu ketiga ada si ND75 yang dimana keyboard ini baru punya fitur yang paling banyak dibanding kompetitornya, yaitu pertama udah quick release ya. Terus dia juga ada LCD-nya tuh seperti yang kalian lihat di bagian kanan. Hati-hati kalau dalam buka casingnya, kalian habis buka kalian harus geser seperti ini ke kanan ya case-nya, supaya kabel dia ini tidak ketarik-tarik nih bagian si LCD-nya, karena kabelnya rawan ya, dia itu kabel yang tipis. Nah kedua, dia ini punya 3 mounting style. Jadi kalian bisa menggunakan top mount di screw ke atas. Cuman hati-hati kalau kalian pakai top mount, dia bukanya itu susah banget karena dia ini pakai ball catch system. Jadi narik ke atasnya susah banget guys. Kedua ada juga mounting o-ring. Ketiga ada silica gel. Gue paling prefer sebenarnya silica gel buat suara ya. Terus dia pakai polikarbonat plate. Sedangkan kalau si Bridge sama si Rainy ini udah dapet yang seri Pro itu udah dapet yang FR4 plate gitu ya. Overall memang sih gue prefer FR4 ya dibanding polikarbonat. Oke, fitur selanjutnya yaitu dia ini sudah magnetic daughterboard tuh guys ya. Jadi dia udah pakai magnet seperti ini ya. Jadi sekali lagi dia ini fiturnya paling lengkap. Nah dan untuk di ND75 yang baru, dia ini bagian case-nya udah nggak nempel di PCB ya guys. Jadi kalian udah aman nih, kalian bisa coba-coba config ngelepas case foam ya. Dia udah aman lah gitu. Sekali lagi info penting aja buat kalian, kalau sebenarnya case foam itu jangan dilepas karena bagian soket dengan bagian bottom case alu ini bisa konslet, kecuali
ada lapisan plastik kayak gini ya, PET sheet ini, yang dimana supaya dia nggak bikin konslet, jadi kalian boleh ngelepas si case foamnya ini gitu guys. Nah, so pertanyaannya, gue milih yang mana gitu ya guys. Jadi kalau sekarang sih sebenarnya gue lebih pilih bridge gitu ya. Gue lebih pilih bridge karena dia ini looksnya gue paling suka ya. Dia full key, terus looksnya juga simple, minimalis, apalagi bagian belakangnya dia cakep banget ya. Jadi nggak banyak aneh-aneh, nggak ada blocker kayak gini, nggak ada LCD. Gue suka aja clean looks, minimalis. Nah tapi kalau untuk fitur, mungkin overall gue bakal memilih ND ya. Kenapa? Karena ND75 ini nanti bakal ada dijual aluminium plate-nya terpisah guys. Jadi menurut gue ND75 ini salah satu keyboard di range 1-2 juta yang dimana bisa suaranya itu keklecky guys dibanding kompetitor lainnya. Karena kompetitor lainnya pakai FR4 flex cut dan PCB-nya flex cut. Sedangkan kalau si ND ini ada PCB 1,6 mm non flex cut. Dan ada jual alu plate terpisah. Jadi dia ini punya keunggulannya sendiri lah dibanding dua keyboardnya. Nah tapi sekali lagi, kalian mau beli ini, belum beli ini, nggak akan ada ruginya karena semuanya itu menurut gua kualitasnya 11-12 ya. Jujur untuk sekarang alu plate-nya belum datang, jadi gua belum bisa nyoba. Tapi kalau sampai misalkan gua coba si ND75 bisa klekinya mantep ya pakai alu plate itu, ya gua bakal nobatkan ND75 ini bakal jadi top keyboardnya guys dibanding kompetitor lainnya gitu ya. Karena dia punya fitur paling banyak dan dia bisa suaranya bisa toki, bisa kleky lah. Jadi dia lengkap gitu guys. Oke, langsung aja kita sound test sekarang. Oh ya, gue mau ngasih tahu kalian satu hal lagi guys. Jadi ND75 yang baru ini batch terbaru, dia ini make switch yang beda juga ya. Sehingga switch yang ini tuh suaranya itu lebih mantap, lebih bagus daripada switch sebelumnya. Switch sebelumnya itu gue udah nggak ada barangnya, tapi dia itu suaranya lebih mendem, lebih deep, lebih mendem. Kalau ini tuh dia lebih kerasa klekinya lebih keluar ya. Jadi kalau gue pakein alu plate udah pasti nih suara klekinya bakal lebih keluar nih. Itu aja guys. Oke, terakhir yaitu ada di alu TKL layout 1-2 jutaan. Jadi langsung aja, pertama itu ada Stars 80 dari Wacom. Kedua dia ini ada MCOS GX87. Dan ketiga ada Woki Crush 80 di harga 2.200.000 ya. Jadi Stars 80 ini ada di harga di sekitar 1,2an barebone ya. Jadi dia ini dijualnya barebone. Sedangkan MCOS ini dia ada banyak tipe dari Light, Max, Ultra. Jadi dari di harga 1,4 sampai 1,8an. Sedangkan Woki Crush 80 ini ada di harga 2,2. Ya jadi paling better mana ya, jelas kalau ada budget gue lebih milih Woki Crush 80 ya gitu di harga 2,2. Tapi sekarang pertanyaannya Stars 80 atau MCOS gitu ya. Jujur dua ini sebenarnya beda ranah ya. Si Stars 80 pertama desainnya dia ini lebih unik. Kalian bisa lihat ya, dia ada diffuser RGB-nya gitu yang kayak coakan-coakan gitu ya. Dia jadi beda sendiri desainnya. Sedangkan kalau si MCOS GX87 ini lebih simple, minimalis look saja gitu guys. Dan juga kalau overall gue merasa lebih berat si Stars 80 ya, lebih berat dia. Nah jadi prefer Stars 80 atau prefer MCOS ya, gue sih sebenarnya lebih prefer MCOS saja karena dia udah dapat switch, udah dapat keycaps, dia juga clean looks, minimalis yang nggak gede banget ya. Jadi sebenarnya si Stars 80 ini sendiri gue ngerasa dia bezelnya tebel banget guys tuh. Jadi kalau kita bandingin sebelah-sebelahan dia masih lebih gede si Stars 80. Jadi dia bulky banget lah si Stars 80 ini. Cuman sekali lagi ya, kalau kalian pengen cari keycap sendiri, switch sendiri ya Stars 80 udah mantep banget. Jadi kalau si MCOS sendiri dia ada 3 seri ya, Light, Max, Ultra. Kalau Ultranya itu bedanya apa ya, dia finishingnya lebih bagus, switchnya beda, dan juga dia udah ball catch system seperti ini dibukanya. Sedangkan kalau yang Light Max itu belum ball catch, jadi masih pakai screw. Nah gue cuma mau ngasih tahu singkat aja, dia ini belum magnetic juga. Tapi kalau kalian lihat ya, Stars 80 ini dia memang bukanya masih pakai screw guys ya. Cuman sistem internalnya si Stars 80 ini dia itu baterainya itu disimpan di bawah weightnya dia ini guys ya. Jadi kalau kalian buka si Stars 80,
dia ini bagian internal bottom case-nya dia ini tertutup rapi gitu guys ya, tertutup besi aja full rapi. Sedangkan kalau MCOS ini masih kelihatan seperti ini ya, masih dibolongin bagian bottom case-nya seperti ini. Walaupun ya memang efeknya kemana sih sebenarnya, efeknya ke suara, tapi nggak jauh banget lah yang efek ke suaranya, karena dia ini memang keduanya sama-sama keyboard full foam guys ya. Nah terus nextnya si Wopke Crush 80. Kenapa dia bisa 2 juta sendiri ya? Karena pertama kalian kalau beli ini dia dapat tas, kalian dapat 2 plate gratis ya, FR4 dan juga alu. Kalian dapat spare partsnya banyak banget, gasketnya dapat spare, krunya dapat spare. Terus dia foamnya itu lebih lengkap dibanding yang lain ya. Terus dia juga fiturnya udah paling lengkap ya, dia udah ball catch system seperti ini, quick release. Terus kalian bisa lihat lagi dia ini sudah magnetic daughterboard seperti ini, yang dimana sama sekali nggak ada kabel ngegantung, itu mantep banget. Terus dia juga di bagian sekeliling case bottomnya itu udah dikasih foam supaya suaranya nggak pinging, jadi suaranya itu bener-bener clean gitu ya. Ada seperti foam kayak di ujung sini, terus di sekitaran ball catchnya juga dikasih foam lagi, jadi udah paling fiturnya paling mantep lah si Crush 80 ini. Ya walaupun sebenarnya secara suara, secara sound wise gitu ya, ketiga keyboard ini sama-sama foam board gitu ya guys. Cuman si Crush 80 ini kalau dibikin no foam ya bisa, tapi suaranya itu agak-agak thin, walaupun tetap bisa ke clack ya. Ini gue coba buat ngetes bisa clack apa enggak nih si Wopke Crush 80 nya. Ya kesimpulan gue sih, gue lebih memilih kalau ada duit Crush 80. Tapi kalau nggak ada, gue ambil aja MCOS yang udah jadi. Suaranya juga udah Toki mantep banget ya, Toki Poppy Marbly gitu. Sedangkan kalau kalian pengen yang gede banget keyboardnya dan pengen milih switch keycap sendiri dari awal, ya ambil aja Stars. Jadi masing-masing keyboard ini punya sektor pasarnya sendiri lah gitu guys. Oke, kita langsung sound test aja sekarang. Oke, so itu dia rekomendasi alu case ya, lumayan banyak ya, karena tahun 2024 akhir sama 2025 ini banyak banget alu case yang GG banget, yang bagus banget, kayak Rainy, Andy punya Cilki, Bridge, terus juga ada dari Womir, RD75. Nah jujur untuk sekarang gue mau kasih disclaimer lagi, gue belum bisa milih antara Rainy, Bridge atau Andy atau RD, karena gue masih menunggu alu plate-nya ND75. Kalau gue udah bisa nyobain alu plate-nya ND75 dan suaranya dia bisa ke clacky bagus, ya gue akan merubah penilaian semuanya guys. Jadi makanya gue nunggu sampai alu plate-nya dulu, baru gue nanti bikin video khusus perbandingan antara 75% layout alu gitu ya guys. Nah sisanya kalau kalian mau lihat lebih detail, gua tulis di Excel, ada di deskripsi ya. Untuk Excelnya itu gua jelasin lebih detail lagi dengan kata-kata ya, perbandingannya yang sampai gua tahu saat ini ya perbandingannya. Jadi kalian bisa lihat aja Excelnya di situ guys. Oke, sekali lagi kalau kalian punya rekomendasi lain, mungkin kalau kalian yang udah nyobain keyboard lebih banyak dari gua, kalian boleh aja tulis di kolom komentar. Kalian kasih rekomendasinya ini dengan alasannya ini kalau bisa, dengan juga perbandingannya sama ini bagaimana. Jadi orang baca ada perbandingannya supaya biar lebih jelas gitu ya guys. Oke lah, itu aja guys buat video rekomendasi alu case kali ini. See you on next video. Thank you and bye bye.